pagi hari di Unggal. Jumpa lagi di channel Jongnil. Tema kita kali ko Gape jandu ba anak limo. Hayo lainnya mentang anak sobok limo gang. Hahaha. Oke dun sana basu balik bersama Jongnil di channel otak kosong jo cito-cito bongak-bongak. Hayo lainnya tema kita kali ko dapet jando banak limo. Hale tabayang dun sana deh dapet jando banak limo nan soang kola TK, nan soang SD, nan soang SMP, nan soang SMA, nan soang kuliah. Kamintang anak sobok limo orang. Leta bayang. Bak popaya mintang anak sobok limo orang nyo sekolah sodo. Jak di TK sampai kuliah. Oh iya lainnya. Itu yo sebenarnya bedo deh. Kalau dak bapiti, ada kan teluk bini dari gini dan sana. Payah gini. Ayo lainnya. Ayo lalale. Betu zaman kini ko. Dak bapiti wak. Kan babini jo jando banak limo. Lekan tabayang susah dun sana deh. Ayo lainnya. Nan kuliah tuh lah minta laptop deh. Nan SD, nan SMA, nan minta baju bapu pasang nih, nan masuk SMA. Sekian pasangan kan, sekian piti deh. Nan SD betul lo, nan SMP betul lo, nan TK betul lo. Ayo lainnya. Lekan teluk dan sana. Babini ka jando na limo. Sekolah sedo nih na are. Mintang nak sobok gak limo. Tabayang paya dan sana deh. Nah kalau dak telok deh tuh elok dak bini. Elok marando tagang nih dan sana. Hayo lainnya. Oke, ikuti terus kita bagoyang-goyang. Oke, jumpa lagi di channel Jongnil. Bang Malayan bulunya jodoh di tengah pasabang kinang nandean pantali rusun salu nasitas tabayan banyak gadi wajo ayam mata adik juonan yo kabayan nan mani buah manggi nan lama dimakan sama bijinya sampai bilo deh naik ke nanti sampai badan berpisah jonya sampai bilo deh naik ke nanti sampai badan berpisah jonya. Hayo lagi goyang terus. Pasaku pasabang kinang nasan pantari dusun salo nasitaku adik takonang nasi baku wajo ayam mato nasitaku Bukit Bagur nasi baku wajo ayam mato. Nah nanti ganti. Oke. Pegang apa inti? Oh.